Good afternoon. Konnichiwa. Hi, Sai. Please rise for the academic procession. 皆様、ご起立ください。アカデミックプロセッションが開始されます。着席ください。Madam President, distinguished guests, oysters, family and friends from near and far, ご友人の皆様、そして特に本日の修了生の皆様、2024年オイスト学位授与式にようこそお越しいただきました。オイストの学生を修了する学生をたたえお祝いする式典にご参加いただき本当にありがとうございます。私は沖縄科学技術大学院大学の広報担当副学長を務めておりますヘザー・ヤングと申します。オイストにお越しいただきましてありがとうございます。またライブ中継をご覧の皆様もご参加ありがとうございます。ご存知の通り、オイストは長い歴史と独自の文化を持つ沖縄にあります。本日の式典は沖縄の伝統的なオープニングから始めましょう。千葉な千秋さんと松田美里さんよりご紹介いただきます。グスヨチュウガナマビウガマビラ。Good afternoon, everyone. 皆さんこんにちは。山からワッターがヒージーから停止しにソウルウチナーグチチカティエーサチウンヌキヤビラ。We would like to use ウチナーグチ。今日のパフォーマンスのイントロダクションには沖縄固有の言語でありますウチナーグチを使いたいと思います。卒業するオイストの新館茶カリウシデビル。First of all, まずは修了生の皆さんおめでとうございます。チューヌフクラシャヤカジャディフモーティグスジサビラヤ。We're dancing カジャディフ today. 本日はカジャディフを踊ります。この曲は言葉では表現できない喜びを表現するものです。
関西にうぬりっぱんごあたちょるうんなぬまちぬめんかいうせむるわったおいすとしんかんちゃなといび。In front of this beautiful pine tree, 博士課程の学生生活を送られた恩納村の美しい松の木の前で、オイスのコミュニティの者どもは皆様の功績と新たな旅立ちを祝福いたします。踊り手と三線奏者をご紹介しましょう。まず琉球古典音楽野村流音楽協会からは、アゲナ・サツキさん、それからアヤメ・ムニョスさん、それからチヨさん、ニック・シャノン教授、メリア・ミラーさん、落合よしきさん、マヤストリートさん、新井拓さん、アンサーニモーヤがいらっしゃいます。アミチネン、カオリヤマシロ、ナオコトクモト、アユミナガイ、アンサーニアヤプカナトイビ。またワッタティガネサーヌキヨミクーリンウイビン、アンサーナガイシンシータシマブクリュチヒロカインシンシータムルティーガネシクミソーちゃん。キヨミクーリー has been helping us. それから、キヨミクーリーさんが、舞踊の方を、サポートしていただきました。ありがとうございます。シマブクリュチヒロカイの、舞踊の先生方が準備にご協力いただきました。カジャデフ海かきやびら、We hope you can feel the sound of Okinawa.特別な日に沖縄の音を感じてください。Thank you.
演奏でした。ありがとうございました。Today we celebrate our new graduates who have gathered here in front of esteemed faculty. 高名な教員の皆様、同僚の皆様、ご家族やご友人、特別大ご来賓の皆様、お人関係の皆様にお集りいただき、学歴と沖縄独特の赤い縁取りのあるフードを授与する修了生のお祝いをいたします。これで博士課程の学位が授与されたことになります。そしてオナソン沖縄県。日本政府をはじめとする多くの支援してくださる組織を皆様に感謝しながら取り行わさせていただきます。まもなく卒業される皆様をどうぞ一緒に壇上にお迎えしましょう。ご着席ください。本日の式典を始めにあたり、壇上にオイシト学長カリン・マッキルスをお迎えいたします。Good afternoon. 皆さん、こんにちは。2024年学区域授与式にようこそお越しくださいました。お集まりいただき、この特別なお祝いをいただきありがとうございます。また、ご来賓の方々に心より歓迎申し上げます。小川雄一郎内閣府大臣政務官殿、Mrs. Asako Omi, Member of the House of Representatives, Secretary General of the LDP, Lee Oist Lee. Mr. Kohasa Kosabaru Nishimi. Member of the House of Representatives.衆議院議員の former Minister of State of Okinawa and the Northern Territories Affairs. 沖縄北方領土担当大臣でもなりました。Mrs. Aiko Shimajiri. Aiko Shimajiri 衆議院議員。Member of the House of Representatives, the former Minister of State of Okinawa and Northern Territories Affairs. 沖縄北方領土担当大臣でいらっしゃいました。Mr. Tomohiro Yara, Member of the House of Representatives. そして、矢原智博衆議院議員との。Mr. Tomomi Teruya, the Vice Governor of Okinawa Prefecture Government. 沖縄県副知事殿。Mr. Masado Yamashiro, the Vice Mayor of Onna Village and his colleagues. 恩納村副村長、および村の方々。Mr. Denchitsu Ishimini, the mayor of Yometan Village. Professor Reiko Kuroda, our commencement speaker today. 本日祝辞をいただきます。Next is a person that would have liked to be here.Professor Tosen Riso, recipient of this year's honorary degree from OIST, and he will send a message that you will see a little later, but he had to prioritize his 100th birthday. 100歳の誕生日パーティーのため、この会議やビデオメッセージをいただきました。Also, I want to welcome our Board of Governors and our Board of Councilors. 評議委員会の皆様。And of course, college and friends from the OIST community too. 友人の皆様。And most importantly, welcome to today's graduates and your families and friends. ご友人の皆様。
is with immense pleasure and pride that we all come together today to celebrate the outstanding achievements of our 29 OIST graduates. The journey that led you to this day has not been an easy one. These last five or so years that you have spent at OIST, you have collected experience that are unique to you. Graduate education is in many ways a personal development, building your character and resilience, in addition to the skills that you acquire in exploring new knowledge. This journey is filled with excitement and also challenges. You also have to overcome another unexpected challenge when COVID halted our society. You have led your own personal journey自分ご自身だけの旅を通じ今日にたどり着いたのです。そして皆さんは世界トップクラスの教育を受けてきました。今日の第一線で活躍する科学者や教員の指導のもとでした。そしてまた皆さん自分自身に対する期待感も高めてくれました。おいしとで好きだった好奇心を持ち続け限界に挑戦し何事にも妥協することなく卓越性を追求するモチベーションを続け、そして生涯にわたって検証されて知識を追求する姿勢を持ち続けていただきたいと思います。皆さんは旅立っても OIST の修了生として積極的に活動していただきたいと思います。そして、我々とも、コンタクトを取り続けていただきたいと思います。また、少しお時間をいただきまして、素晴らしいご友人やサポーターの皆様に、この OIST の教会ご尽力いただいていることを感謝申し上げます。このような才能あふれた野心に満ちあふれた人々の心を育む機会をいただきました。もしくは日本のみならず80を超える国や地域から優秀な学生研究者スタッフを引き付けております。日本にとって最も重要な投資の一つであり世界のゲートウェイでもあります。オイストの可能性を信じてくださった先見性ある方々、そしてビジョンを持っていただいた方、この可能性を信じてくださった方々に感謝申し上げます。そしてOIST を21世紀型の大学院大学の成功モデルとして信じ支え続けてください。 OIST は学術研究教育と地域国、そして世界における有意義な協力関係を組み合わせていくフェーズに入り、研究教育における OIST の素晴らしい奇跡は今後さらに強化されることでしょう。私たちは皆様が OIST の修了生であることを誇りに思っていただけることを願っております。最後に私個人として全ての教職員、学生、事務職員一同代表して皆さんとご家族の皆様に心からお祝い申し上げます。OIST での生活をより豊かなものにしていただきありがとうございます。これからの年月皆様が発信される多くの功績を称えることを楽しみにしております。そして皆様いつもここに戻って来てください。再度おめでとうございます。ご活躍をいたします。Thank you, President Markides. And now, as we recognize their tremendous support over the years since our founding, we are honored to receive a message from the Okinawa Prefectural Government, who will be represented by Takekune Ikeda, the Vice Governor of Okinawa Prefecture. We apologize for an incorrect title just a moment ago. Consecutive translation to English will be provided. Mr. Ikeda. Ikeda-sama, please.はい、ただいまご紹介いただきました沖縄県副知事の池田でございます。本日知事の祝辞を預かってきましたので私の方から紹介させていただきます。 As introduced, my name is Ikeda, Vice Governor of Okinawa Prefectural Government. On behalf of Governor Tamaki, who is unable to attend due to other commitments, I'd like to read his congratulatory message.
ハイサイ薄井用中華なびら、本日科学技術大学院大学第6回学域授与式が執り行われますことを心よりお喜び申し上げます。 Hello everyone, how are you? Or in Okinawan, ハイサイ薄井用中華なびら。It is my great honor to address you on the occasion of the 6th graduation ceremony of the Okinawa Institute of Science and Technology. 学域を授与される修了生の皆様、誠におめでとうございます。また、修了生のご家族の皆様をはじめ、OIST 関係者の皆様にも心よりお祝い申し上げます。First of all, I'd like to express my heartfelt congratulations to the graduates.Who will receive their degrees today? I would also like to extend my congratulations to the proud parents and to the OIST community. OIST は設立から10年余りが経過し、ノーベル生理学・医学賞受賞者をはじめ、優秀な人材を輩出するなど、国内外から高い評価を得る研究機関へと成長しました。修了生の皆様におかれましては、世界最高峰の研究環境を提供するOIST で、互いに切磋琢磨しながら専門性を極め、本日の学位授与式を迎えられましたことに深く敬意を表します。In its first decade, OIST has grown into a highly respected research institute in Japan and around the world, and has produced and attracted outstanding scientists, including a Nobel laureate in physiology or medicine. To the new graduates,I'd like to express my deepest respect to you for reaching the heights of your expertise through inspiring each other and successfully completing your PhD program here at OIST, an institution that offers a research environment of international excellence. 修学の間、新型コロナウイルス感染症のパンデミックをはじめ、安全保障環境の緊迫化など、世界情勢の激変を目の当たりにし、将来の研究活動に対する皆様の志にも少なからず影響があったかと思います。During your PhD studies, you have witnessed drastic changes in the world, such as the COVID-19 pandemic and the growing tensions in global security, which may have had some impact on your aspirations for future research activities. OIST が立地するここ沖縄は、豊かな自然と多様性を互いに認め合い、平和をとっとぶ、たっとぶ、独自の文化を有しております。研究生活の中で、皆様もきっと沖縄の文化に触れることがあったでしょう。皆様がOIST から飛び立ち、それぞれの道を進む中で、異なる背景を持った仲間と培った温かい絆や、平和を希求する沖縄の心をどうか忘れず、科学技術の力を活用し、世界の平和と持続的な発展に貢献する人材としてご活躍されることを期待しております。Okinawa, where OIST is located, has beautiful nature and a unique culture that values diversity, mutual respect, and peace. While immersing yourselves in science, I'm sure that your exposure to Okinawa's culture has also been a source of inspiration. As you leave OIST and embark on your own journeys,I hope that you will remember and cherish your bonds with colleagues from different backgrounds and the Okinawan spirit of embracing peace, and that you will contribute to world peace and sustainable development. 今後の世界の科学技術の進展を牽引するのは皆様です。OIST で培ったネットワークや経験を生かし、皆様がそれぞれに輝かしい成功を収めるとともに、時には沖縄との絆を思い出していただきながら、科学技術が人類全体の幸福に寄与するものとなるよう、新たなステージで力を発揮していただきたいと思います。It is you who will lead the future advancement of science and technology in the world. I hope that you will utilize what you have learned and the network you have built at OIST to achieve great success in your respective fields. Please remember your connection to Okinawa.As you demonstrate your abilities on a new stage and contribute to the world well-being of humanity through science and technology. 結びに、栄えある門出を迎えられた修了生の皆様の揚々たる前途を祝福しますとともに、ご列席の皆様のご健勝を記念申し上げ、お祝いの言葉といたします。
令和6年5月25日沖縄県知事玉城デニー代読でございました。本日は誠におめでとうございます。 In conclusion, I'd like to offer my best wishes to all the graduates as they embark on their new journeys, and I wish all those present good health and prosperity. May 25th, 2024, Governor of Okinawa Prefecture, Deni Tamaki, read by Vice Governor. Congratulations. Thank you for those kind words and for your continued support. Please share our appreciation with the governor and with the board. 知事及び県庁職員の皆様にも感謝の気持ちをお伝えください。また、内閣府の日頃のご支援に感謝申し上げます。本日はその代表であられる古賀雄一郎内閣府大臣政務官からお話を伺います。古賀政務官、よろしくお願いいたします。Dear excellent graduates, 修了生の皆様、同僚の方々、ご列席の皆様、こんにちは。内閣府大臣政務官の古賀雄一郎です。おめでとうございます。29名の卒業修了生の皆様、15の国々や地域からここ、沖縄に詰まった方々ですね。5年以上にわたり、研究とともに沖縄の歴史文化自然に触れ、皆様これからの人生においてこういったことは必ず貴重な糧となることでしょう。皆様沖縄から世界に羽ばたき、まさに琉球王朝の時代から何世紀にもわたって受け継がれてきた万国診療の精神で、世界と沖縄、日本を結ぶ架け橋になっていただくことを心から期待いたします。Which has been passed down over the centuries from the days of the Ryukyu dynasty. The establishment of OIST was proposed under Adolphe Hitt, 元沖縄科学技術担当大臣が、世界の科学技術発展のためには世界最高水準の新しいタイプの大学院大学が必要であり、それを可能にするには ここ沖縄であると提唱され、2012年に開学いたしました。Graduate school meeting the highest global standards, and thatOkinawa was the place to make this possible. OIST was thus established and opened in 2012. What does it take to create new value that prepares the world for? We must break out from our old shells and actively interact and mix with others.全く異なる部署だったお二人の研究者が大学内のコピー機を使うために並んでいた時に話をしたら、名前の分野を組み合わせて研究ができると気づいたことがきっかけで、昨年のノーベル賞を受賞されたというエピソードもあります。This led to the Nobel Prize last year.そのため、OIST は国を越えて人材が混ざり合う国際性と、学問分野を越えて科学技術が混ざり合う学際性を旨としておりますが、そもそも OIST の創設自体、科学技術振興と沖縄振興という異なる行政分野を兼務していた尾身先生が融合させて実現したものであることは本当に象徴的であります。 For which he was responsible, promoting science and technology and promoting the development of Okinawa. This is how OIST came into existence.開学12年足らずですが、
12 years since then, その教育研究成果は国際的に高い評価を受けております。 in both education and research. OIST was ranked in Nature Index 2019によると、重要な科学論文割合が世界第9位にランキングされています。 High quality natural science journals by the Nature Index 2019. Needless to say, もちろん国内ではトップです。I'd like to express my deepest respect and gratitude for the tireless efforts of President Magnus and all the members of OIST. In particular, OIST has attracted global attention in the environmental field, including the discovery of new materials for use in solar cells.In its current session, 今国会では水素社会推進法案が審議され成立したところですが、私も国会議員になって以来、工藤内閣副大臣らとともに究極のクリーンエネルギーである水素エネルギーの推進に取り組んでおり、しかも私の地元長崎県は沖縄県以上に多くの離島を抱える県でもありますので、オイストが離島発のクリーンエネルギーの研究開発に力を入れていることに人一倍共感しております。オイストはリサーチとデベロップクリーンエネルギーの離島発の今や地球規模での環境悪化が人類全体の将来に暗い影を落としています。英知を集めてこの危機を乗り換えることは人類共通の差し迫った課題であり、次世代への責務です。これからもオイストの研究が人類の希望につながっていくことを心からご期待申し上げます。Will continue to be a source of hope for humanityOIST is not only engaged in global challenges. OIST は地球規模の課題だけでなく、地元沖縄の振興にも大いに貢献しています。OIST 発のスタートアップの創出は45社に上りますが、そのうち30社はここ沖縄を拠点に活動しています。新たな価値が生まれるところに人、物、資金が集まります。OIST が沖縄振興の拠点となっていることについても敬意と感謝を申し上げます。OIST becoming a center for promoting the development of Okinawa. As I have outlinedOIST は世界最高水準を目指すにふさわしい地球規模で考えて足元から行動する大学です。その修了生である皆様が誇りを持って活躍されることを心からご期待申し上げるとともに、In closing my remarks,As the representative of the government of Japan, ご列席の皆様には、そうした修了生とオイストのさらなる発展に向けたご支援、ご協力を賜りますようお願い申し上げ、政府代表としてのご挨拶といたします。本日は誠におめでとうございます。Thank you for your message and your continued support. メッセージと変わらぬご支援に感謝いたします。内閣並び政府関係者の皆様にも感謝の気持ちをお伝えください。コセブロ・ニシメ、アイコ・シナジリ、オイストの未来を考えるオイスト自民党議員連盟の鬼麻子事務局長、ニシメ・コザブロ衆議院議員、島尻アイコ衆議院議員、We are also fortunate to have Tomohiro Yada, a member of the House of Representatives today.
本日は屋良朝宏衆議院議員どもをお越しいただいております。沖縄関係の皆様や内閣の来賓の方々には、他のご公務があり、式典が終わる前に退席していただくことになると思います。ご応募いただきありがとうございました。また出席できなかった方々からもお祝いのメッセージをいただいております。お一つご紹介いたしましょう。こちらは、オイスト自民党議員連盟会長都会喜三郎様からでございます。この度学位を授与される修了生の皆さん、またご家族の皆様、おめでとうございます。心よりお祝いを申し上げます。オイストは当時の鬼浩二郎浩二大臣がベストインワールドの大学院大学をという理念を掲げ、ここ沖縄の地に開学した大学院大学です。構想から20年余り、開学から10年余りにして世界トップレベルの大学に成長したオイストは、本日世界15の国と地域からこの地に集った29名の皆様を修了生に加え、さらなる発展を遂げようとしています。これまでオイストの応援団として活動してきた我々オイストの未来を考える議員連盟としても大変嬉しく、また誇らしく思っている次第です。修了生の皆様は今後人類が直面するさまざまな課題に対し科学者として挑むこととなります。オイストで培った科学者としての知見、そして共に学んだ仲間との絆を生かし、世界各地で活躍されることを期待しております。我々オイスト議連としても引き続き世界に飛び立つ皆様を応援し、またオイストの発展を支援してまいります。We will also continue to support the growth of OIST. In conclusion, 結びに、この素晴らしい日を迎えられた修了生の皆様、ご家族の皆様に改めてお祝いを申し上げますとともに、マルキデス学長をはじめとする大学関係者の皆様に心からの敬意を表し、お祝いのメッセージといたします。This is only a small selection. We've received many messages. たくさんの祝電をいただいたのですが、こちらほんの一部であります。皆様ありがとうございます。祝電は修了生とオイスト全員で共有させていただきます。学位授与式の素晴らしい伝統の一つに祝辞がございます。その方の功績と言葉から私たち全員を鼓舞してくれるような人物のお話を聞く機会です。本日の名誉ある講演者は本学の学長が紹介いたします。It gives me great pleasure to introduce today's commencement speaker. 講演者をご紹介させていただきます。Professor Rieko Kuroda is an eminent scientist, an innovator, a pioneer.Working at the intersection of scientific disciplines. She is also a passionate advocate and champion on many critical issues facing our society. Every challenge presents an opportunity, and I'm reminded of this when I reflect on Professor Kuroda's journey. Because every time she has faced with problems, witnessed an injustice, or saw the need for improvement.改善の必要性を感じるたびに、そのチャンスだと捉えられたからです。新しいこと、エキサイティングなこと、社会に役立つこと、それらを探求するチャンスとして捉えられたからです。黒田教授は、キラリティ、つまり左右非対称性の分野における画期的な業績で知られており、化学の学問の世界の知識と私たちの日常生活をつなげてくださっています。私たち一人一人が世界をより良くするために参加する責任がある。そのことを黒田先生はまさに明言していらっしゃいます。She has made significant contributions to education, science, communication, science policy, sustainability, and the promotion of women in science. She has received numerous prestigious awards and recognitions and has served on many advisory boards at the highest level around the world.Her dedication to science, education, and equality is an inspiration for us all. And finally,
そしてご存知でない方もいらっしゃるかと思いますけれども、実はオルダーハスベリースペシャルコネクションとオイスとも特別なつながりをお持ちでいらっしゃいます。それについては先生 の, あのご紹介の中でご紹介があるかと思います。それでは黒田レイコ教授、よろしくお願いいたします。Good afternoon. 皆様こんにちは。ご来賓の皆様、ボイスト教職員、staff、学生、研究者、保護者の皆様、こんにちは。修了生の皆さん、本日は皆さんの人生において重要な節目となる記念すべき日です。これまでを振り返り、お祝いする日です。新しいチャプターの入り口に立ち、新たな世界へ踏み出そうとしている今この瞬間に立ち会い、祝辞を述べさせていただくことを大変光栄に思います。私たちが生きるこの世界は今どんな問題に直面しているのでしょうか。気候変動、コロナ禍、生成 AI、 情報技術、ゲノム編集などの急速に発展する科学技術、そして地政学的リスクなど、さまざまな地球規模の課題に直面しています。私たちが今生きるこの世界を VUCAの世界と呼ぶこともあります。VUCA ですけれども、V は不安定さ、U は不確実性、C は複雑性、A は曖昧さという意味です。VUCA は複雑に絡み合っています。私たちはではどうすればいいのでしょうか。物事への深い理解と洞察、ビジョンを持ち、多様性と俊敏性を備えた戦略を立てなければなりません。今何が求められているかではなく、どのような世界を作りたいかを追求し、ビジョンを明確にしなければなりません。未来を予測することはもちろん重要ですけれども、変化の激しい現代においては、私たちがどのような未来を望むのか、どのような社会を目指すのか、どのような希望や意志が私たちを突き動かしているのかを明確にすることが極めて重要です。素晴らしい一例として国連の SDG があります。17のゴールの中で、貧困の根絶、飢餓の根絶、健康とウェルビーイング、質の高い教育、男女平等など未来の理想の姿が示されています。今何が求められているかではなく、どんな世界を作りたいかという考え方は、科学技術を追求する上でも重要なことです。私たちの世界はテクノロジーにあふれております。全く新しいテクノロジーが出現するかもしれませんし、そしてそれを生み出すのはここにいるあなたかもしれません。There is a needFor highly educated people like you, 創造性、批判的思考、デザイン思考、共感力、適応力、コミュニケーションといった重要なスキルを持つ皆さんのような高度人材が今まさに必要とされています。つまり、高い知的知性と感情的知性を備えた人材が必要だということです。I'm confident that OIST graduate meets these high standards. OIST の修了生はこの高い基準を満たしていると私は確信しております。OIST は世界最高水準の研究を行い、科学者を育成しています。OIST は日本政府の指導により創設され、世界の科学技術に貢献し、質の高い研究を行うために国内外から一流の科学者を誘致し、世界トップクラスの研究拠点としての発展を進め、沖縄における技術移転とイノベーションを促進するクラスターの核となることを目的としています。
OIST is an interdisciplinary graduate school. OIST は学問分野の研究科に分かれていない学際的な大学院であり、博士課程は単一の学問分野に限定されていません。It is international. OIST は国際的であり、多様性に富んでいます。OIST shows remarkable statistics.With 64% international faculty members from 68 countries and territories, and 80% international students from 54 countries and regions.4カ国から来ている留学生です。女性の比率は教員で 19%、 博士課程の学生で 38% です。正規化ランキングでは、オイストは質の高い論文において世界トップクラスであることが示されました。設立からの12年間でこのような功績を残した人々、すなわち教員、研究者、研究ニットのスタッフ、研究支援者、支援職員、事務職員、政府関係者、そしてオイストの学生に敬意を表します。 I have a specialAttachment to OIST. 私はオイストに特別な思い入れがあります。なぜかというと、私はオイスト創設のための国際諮問委員会のメンバーでしたので、2002年から2004年までですね、いくつか会議にも出席いたしました。その当時の写真をお見せしたいと思います。ちょっと画像があまり良くないんですけれども、保存状態があまり良くなかったんですけれども、デジカメやスマートフォンが登場する前のことです。We flew in to inspect three potential OIST sites and snapshots inside the helicopter. このOIST キャンパスの候補地を視察するために乗ったヘリコプター内での写真です。そしてまた、その時に見せてもらった建設予定地の地図もありますし、あとはこの沖縄での委員会の後の夕食会の写真もあります。何人か皆さんご存知の方もいらっしゃるのではないでしょうか。トーステン・ビーゼルさん、こちらとこちらに写ってますね。本日オイストから名誉学位を授与される先生です。シドニー・ブレナー初代理事長、リチャード・フリートマンさん、トネガー・進さん、有馬明人さん、そして尾身浩二さん、こちらとこちらに尾身先生が写っていらっしゃいます。そしてこのオイストを設立の前、私はこの知人でノーベル賞受賞者のトム・セック教授を訪ねました。彼がアメリカのワシントン DC 近郊でジャネリアファームの建設に携わっていたからです。そしてトム・セックさんは、この建物の設計、異なる分野の科学者が毎日必ず顔を合わせるにはどのような建物のデザインをすればいいのかということや、世界的に著名な科学者をどう誘致するかなどについて私に重要なアドバイスをくださいました。その後私は報告書を作成しまして、当時の科学技術政策担当大臣だった尾身浩二先生に渡しました。先生は同時に沖縄担当大臣でもいらっしゃいました。尾身先生はこのオイストの設立に非常に大きな貢献をなさいました。私は当時総合科学技術イノベーション会議の前身であります内閣府の総合科学技術会議のメンバーでありましたので、尾身先生とは週に1回会っていました。このようにいろんな方が関わってオイストは誕生したわけです。それでは私の研究以外の活動についてご説明したいと思います。研究以外でも忙しい日々をこれまで送ってまいりました。おそらくそれは女性科学者という珍しい存在だったせいか、この東京大学の自然科学系で女性初の教授に任命もされましたし、 G7 男女共同参画社会実現委員会にも、こちらはボリス・ジョンソン前首相やショルツ首相、岸田首相各国、岸田首相などの各国の首脳から委員として任命をされました。
そしてまた G20 の下部組織であります W20 でも日本代表を務めています。そして科学コミュニケーションにおきましては、この社会の中の科学、社会のための科学とした記事を書きまして、そして STS フォーラムの創設にも関わりました。そして環境問題に関しましては、 SDG に関する国連事務総長の科学諮問委員会のメンバーでもあります。ということで、私はジェンダーや科学政策、環境などについての関心があるということを話していました。しかし私は社会学者ではありません。私は結晶学者であり、分光学者であり、分子生物学者であり、発生生物学者です。私の専門領域であります左右非対称性キラリティの研究について、そしてなぜキラリティ以外の幅広い分野の研究もするようになったのかお話ししたいと思います。修了生の皆さんと私の時代とではかなり状況が異なりますけれども、私の経験が皆さんが今後キャリアを積む中で問題に直面したり決断を迫られたりする際にヒントになればという思いでお話しさせていただきます。キラリティとは何かというと、私たちの右手と左手のように同じ向きに重ねようとしても重ねられない。鏡に映した像をどれだけ回転させても元の物体と重ね合わせることができないことをキラルである、あるいはキラリティを持つというふうに言います。でキラリティがなぜ重要かというと、私たちの体を使っている重要な分子 DNA、RNA、タンパク質は左右どちらか一方の分子からできているからです。これをホモキラルと言います。で、私はこういった研究をしています。そして、キラル、キラリティと形態学を表すモルフォロジーを組み合わせまして、カイロモルフォロジーという造語を作りました。で、キラリティを用いて、この肉眼で見える現象や物体と顕微鏡でしか見えない小さな現象や物体、つまりマクロとミクロのつながりを解き明かすという研究をしています。キラリティは自然界のいやあらゆるところに存在します。元素粒子や分子から結晶、そして生物の体に至るまであらゆるところにキラリティはあります。例えば何十億個もの分子がどのようにして集まって分子レベルでのキラル識別によってキラル、あるいはラセミ体の肉眼で見える大きさの結晶を形成するのかを理解したいというふうに思っています。生物の世界では人のような動物は左右対称に見えますけれども、実は体内構造はキラリティを持っていて、その特徴は遺伝的に決定されています。そしてこの遺伝子にコードされたこの情報はこのどのようにして形態、目に見える形に伝わっていくのでしょうか。This illustrates my work on Carlos solid state. このスライドは、固体状態のキラリティに関する私の研究を説明したものですけれども、皆さんが退屈してしまうと思いますので、詳しくはお話はいたしません。ただ、申し上げたいのは、それまでは分子のキラリティは液体、溶液の状態でしか調べられなかったんですけれども、固体の状態で調べるようにしている。この固体キラル化学というのはとても豊かで面白いものだということをお伝えしたいと思います。私はこの固体状態における分子構造とダイナミクスの特徴を明らかにしたいと考えていました。しかしこの一般にこの固体状態の遠二色性 CD スペクトルは市販の装置で測定することはできません。ということで私が博士課程、科学課程の学生だった時にこの CD スペクトルを見れるようなこのキラルな物質に固体状態で測定することができる2つの全く新しい分光光度計を開発いたしました。 UCS とMCCD です。つまり分の分光光度計とマルチチャンネル遠二色性の分光計です。そしてこの動物のカイロモルフォロジーに関する研究をする際には、この実験的に有利な点が多いヨーロッパ
パモノアラガイというカタツムリを使って実験することにしました。このカタツムリの巻き貝の部分が右巻きになるか左巻きになるかは受精卵の段階ですでに単一の遺伝子によって決定されているということを私たちは発見しました。この受精卵が細胞分裂しているとき4細胞から8細胞になるときにゲノム編集によってその遺伝子の機能を失わせると遺伝的には右巻きになるはずの貝が実は左巻きになってそしてその変化が代々引き継がれるということが分かりました。実際には分子レベルではどういったことが起こっているのかということをこのスライドでは説明しています。そして私たちがこのカイロモルフォロジーの研究で開発した技術を使って現在この熱帯地方の感染症である中血吸虫症という感染症の研究にも取り組んでいます。この充血吸虫症は WHO が定めた顧みられない感染症の一つです。アフリカ、アジア、南米の70カ国以上でこの多くの方が罹患しています。マンソン充血吸虫の中間宿主であるミラシジウムは系統発生学的に私が研究しているヨーロッパモノアラガイに近いのです。最終的にはこの感染症をコントロールできるようにしたいと思っています。それでは私の研究者としてのキャリアを振り返っていきたいと思います。この博士号のテーマですけれども X 線異常産卵による線維金属索体の絶対配置決定というものをやりました。しかしこの実験に使うサンプルは CD 分光法を研究している別の研究グループから提供してもらっていました。しかし私も自分でサンプルが準備できるように CD 分光法を自分でやってみたいというふうに思いました。そして私たちの研究室には CD 分光法時計がなかったのでこの溶液の CD には別のキャンパスや別の大学にある分光法時計を使っていました。そしてその借りて分光計を借りて結晶を研究をしていたわけですけれども分光高度計の設定をいちいち変更する必要があったので貸してくれている他の研究室から私たちは嫌がられていました。ということで私はこの装置を作っているメーカーの工場に行って分光高度計を使わせてもらってそこで多くのことを学んでそして最終的には私はこの機器の調整ができるようになりました。ということで東京大学で博士号を取得いたしました。しかし当時は雇用情勢は男性の研究者にとっても厳しいもので女性の私にとっては非常に厳しいものでした。ということで日本で研究所につける見込みはないと悟りましてイギリスに渡りました。そこで視野が大きく広がりました。この CD 分光法の権威である SF マリソン教授の後ろのもとに X線解説のスペシャリストとしてキングスカレッジロンドンの化学科に入りました。驚いたことにキングスカレッジロンドンの化学科には X 線解説装置がありませんでした。そこでクイーンメアリーカレッジに解説系を借りに行くことになりました。その後キングスカレッジの生物物理学科に最新の解説系があるということを知りました。スティーブ・ニードル博士がそれを使わせてくれました。その借りたお礼に私は博士の研究グループの研究を手伝いました。この5年契約のリサーチフェローのポジションをオファーされまして、その後英国がん研究所の職員となりました。そこで研究したのは X 線解説法による DNA 発がん物質 DNA 抗腫瘍薬の相互作用の研究を行いました。しかし私はそれだけでは満足できませんでした。分子生物学の研究もしたいと思いました。ということで夜間や週末にこの生物
物理学科で独学で分子生物学を学びました。ということで私はこの分子生物学もできますし、生命科学にこのようにして興味を持つようになりました。Curiosity driven, isn't it? ということで、私がやってきたことは好奇心が原動力となっているということに気づかれるかもしれません。この自分の研究だけでは飽き足らず、関連する別の実験も自分でやってみたくなったというのが私です。ということで、私が直面してきた問題をまとめますと、当時女性で研究者の職に就ける見込みがなかったということと、 CD の分光コード系がなかったからメーカーの工場に行って実験しなければならなかったということと、そして自分が働く大学の科学科に X 線解説装置がなかったから、それを借りている生物物理学科で新たな勉強もしたということです。ということで、何か問題にぶつかるときというのは、もしかしたらそれは新しいこと、エキサイティングなこと、社会の役に立つことなどに飛び込むチャンスなのかもしれません。私はこれまでのキャリアを支えてくれた多くの人々に感謝しています。ポスドク学生、東京大学、東京理科大学、中部大学に感謝しています。そしてまた、当時全体の 7%、 そして女性の 2% しか大学や大学院に進学しなかった、そういった時代にこの大学、そして博士課程に行かせてくれた私の両親にも感謝しています。修了生の皆さんもお医者で博士課程に進むことを支えてくれたご両親に感謝していることと思います。修了生の保護者、そしてご家族の皆様はご子息のことをきっと誇りに思っていらっしゃることでしょう。この VUCA の世界においてイノベーション、サイエンスというのが重要です。サイエンスは本当に魅力的です。人々の命を救う、そして社会に応援するのがサイエンスです。皆さんはオイスの修了生です。皆さんが道を切り開いていくのです。世界は皆さんを待っています。本日は本当におめでとうございます。ご清聴ありがとうございました。Thank you, Professor, for your words of wisdom and such a meaningful message, really about perseverance. We are very pleased to present an honorary degree today. I would like to invite Provost Amy Shen to the podium to provide the introduction. Madam Provost.Good afternoon, everyone. 皆様こんにちは。本日、当ステン・ビーゼル教授に名誉学位を授与できることを光栄に思います。ビーゼル博士はジョンズ・ホプキンス大学医学部とハーバード大学医学部で研究員を務めた後、ハーバード大学医学部で神経生物学学部長に就任されました。その後、ロックフェラー大学に移りまして、学長として7年間大学を率いました。さらに2000年代初頭には国際ヒューマンフロンティアサイエンスプログラム推進機構の事務局長も務められました。ビーゼル博士はOIST を理事会の創設メンバーであり、そして10年以上にわたって共同議長を務めてこられました。この間、ビーゼル博士は揺るぎない決意を持って質の高い研究と若手研究者の育成を中心とした国際的な協力体制の確立のために尽力されました。ビーゼル博士が長年にわたって策定に寄与されたオイストのビジョン、ミッション、バリュー、ガバナンス、基本理念、これらが現在のオイストの強固な基盤となっています。ビーゼル博士の貢献とレガシーは今日に至るまで広く受け継がれており、この度博士の本学に対する多大な貢献を称える機会を設けることができ、大変嬉しく思っております。博士は1982年
にノーベル生理学医学賞を受賞されています。ウィゼル博士は本日この場に参列されていませんが、その理由はニューヨークの自宅でご自身の100歳のお誕生日をお祝いされているからです。博士からはビデオメッセージが届いていますので、どうぞご覧ください。Greetings from New York. ニューヨークから皆様にご挨拶いたします。 I'm very sorry not to be with you in person. 本日は会場にお伺いすることができず申し訳ありません。 But first, I'd like to acknowledge that it's a great honor for me to receive this recognition from OIST. 大変光栄に思います。 I think for me,私にとって OIST は夢が実現した大学です。It was now 23 years ago 今から23年前 that Ms. Omi invited me to be part of the group that helped to form to form an interdisciplinary university in Okinawa. Best in the world, the world's best university. As Mr. Omi liked to say, best in the world. The amazing and the gratifying thing is to know that just 10 years after opening, OIST ranked.In the top 10 best research universities in the world. 私にとっても本当に喜ばしいことです。It all began for me with a thrilling helicopter ride above the beautiful island of Okinawa to help choose the area where the campus would be built. In some ways, The making of OIST was an experiment. 学問分野に分かれていない。After the Rockefeller University in New York, with no department, a kind of experiment to see if by having students exposed to early on to all disciplines.Perhaps you will create new science. 新しい科学が生まれるのではないか。Will be ready to bridge gap between disciplines. 各分野間のギャップを埋めて、新しい手法や and new ways of thinking about issues. 新しい問題に対するアプローチを考え出すことができる学生が生まれるのではないか。それを確かめるための一種の実験でした。オイストが今後もその試みを継続してくれること、それが私の望みです。本日この縁のある学位をお受けするにあたり、オイストの創設に多大な貢献をされた方々、皆様残念ながらすでにこの世を去られてしまいましたけれども、ここで敬意を表したいと思います。Sidney Brenner, he was the first president of the OIST, then called the Promotion Corporation. Mr. Akito Arima, an amazing person who chaired the board with me, and of course, Mr. Koji Omi himself, finance minister of Japan.These individuals このお三方がいなければ OIST の構想を完全な形で実現することはできませんでしたし、夢を現実にすることもできませんでした。Thank you. 本日は誠にありがとうございます。Good day. I would like to call on the President to make the award of Doctor of Science to Professor Torsten Wiesel in recognition of his significant and lasting impact on OIST's vision, mission, and guiding principles, as well as his sincere dedication to sharing scientific knowledge with future generations globally. そして科学技術を将来にわたって届けるこういった使命を果たしてくださいましたことに関しまして、名誉博士号を授与したいと思います。
The hood with its unique black trim representing our honorary doctorate award will be accepted on behalf of Professor Wiesel by Provost Amy Shen. Again, please join me in extending our heartfelt congratulations to Professor Wiesel as we express our deepest gratitude. どうかご一緒にこの記念すべきお祝いの日に深い感謝の意を表しつつ、お祝い申し上げましょう。Thank you. ありがとうございました。Thank you. Now it is time to shift our focus to today's graduates. そろそろ修了生の皆様に焦点を移したいと思います。では、カリフォルニア大学のハリー・ウィルソン博士にマイクを手渡します。Well, good afternoon. 皆さんこんにちは。Thank you, Heather. And it's great to be here again. またこの前に来ることができ、学域授与式をご案内できて光栄です。So this year we are proud to witness this special moment for 29 graduates from 15 countries and territories. 29名の卒業生がこの特別な瞬間に携わることを嬉しく思います。卒業生らの、修了生らの中等教育修了以後の時間を合計しますと、なんと300年以上の年月を経験を費やしてきたことになります。この数字自体驚くべきものですが、さらに卒業生の皆様の集団を特別にしているのは実にその目でたくましい個人一人一人です。学域授与に先立ち、研究課長のトーマス・ブッシュ教授にハンドオーバーし、卒業生たちの、修了生たちの功績についてお話を伺いたいと思います。Dear graduates.Before we award you your well-earned degrees, 学域を授与する前に学生の皆様にはこうして最も創造的で生産的な日々を過ごしてくれたことを感謝いたしたいと思います。お忙しい過ごした年月が必ずしもたやすいものでなかったことは皆さんご存知の通りです。困難や障害に直面しながら皆さんは耐え抜きました。科学者として個人として成長しました。新しいことに挑戦し、新しい方法を見つけ、そして成功を収めました。以前にはなかった知識と理解を生み出しました。皆さんは学歴以上のものを得て飛び立っていくのです。これまでの人生で最も困難な作業と人生で最も素晴らしい時間の思い出とともに飛び立っていくのです。皆さんの成功は世界における知識を深めるために極めて重要であり、オイストの成功と地域社会にとって不可欠なものです。オイストのストーリーの一部となっていただき本当にありがとう。皆さんの旅路を通して指導し支えてくれた教職員も称えたいと思います。彼らの献身的な努力が皆様の成功に貢献しました。そしてご家族やご友人の揺るぎないご支援のおかげでこの節目を迎えることができたことも忘れてはなりません。皆さんが人生の次の章に踏み出すとき、皆さんの才能、創造性、へこたれない力を必要としていることに思いを馳せてください。学術界であれ、産業界であれ、あなた方が選んだその他の分野であれ、あなた方に大きな影響力を、力と責任があります。学び続け、好奇心を持ち続け、探求することをやめないでください。最後に、オイストのコミュニティとのつながりを大切にしてください。ここで気づいた人間関係はかけがえのないものであり、皆さんは今世界で活躍する修了生のグローバルネットワークの一員です。オイストのストーリーの一部となっていただき、改めてありがとうございます。私たちは皆さんが成し遂げてきたことをすべて誇りに思いますし、皆さんと一緒にしたり、一緒に仕事をしたり、サイエンスの研究を大変楽しんできました。皆さんの今後の活躍を期待しています。おめでとうございます。ありがとうございました。まず、幕長に壇上に上がっていただき、研究課長にも加わっていただきたいと思います。では学生の方々を卒業され順にお呼びいたします。学長から学歴が授与され、研究課長からフードがかけられますので、中央のステージにお越しください。その後、指導教官からのビデオメッセージをお楽しみいただけます。では初めの学生はテオドロス・ブルミス。テオドロス・ブルミス。テオドロス。ビデオ
シーレ・ニコーマックの教授の、ビデオメッセージをご覧いただきます。私もテオに初めて会ったのは、彼がインターン生としてムクレス・ソーワン教授のグループに在籍していたのです。彼は社会にインパクトを与えるような研究を熱心に行い、当時はナノサイエンスがその先駆けだと考えていたことを思い出します。在籍中、テオはアウトリーチに深く関わり、学校を訪問したり、多くのイベントを企画したりする一方、ビジネスや開発の分野への興味も探求しました。日本学術会議特別研究員、SPI オプティクスフォトニクス教育奨学金、日本学生支援機構名誉奨学金、こういったものを取得し、その3分間論文コンテストなど数々の賞を受賞しました。博士号取得は、量子アルゴリズムを自動化のかつ責任ある方法で企業に提供することを目的とした量子コンピューティング企業、TIPQC の研究開発部長として勤務しています。ブルミス博士、夢の実現おめでとう。Congratulations, Teo. テオさん、おめでとうございます。Our next student, unfortunately, cannot be with us today, but he is able to join us online. So welcome, Otis Brunner. Otis Brunner さんです。Otis studied under Professor Satoshi Mitarai, and his thesis was on hydrothermal vent communities across the northwest Pacific Ocean. His degree will be accepted on his behalf by the Dean of the Graduate School. では、研究課長に代わりに、And now we have a message from his supervisor, Professor Satoshi Mitarai. Mitarai Satoshi 教授からのメッセージです。Otis.OTIS. OTIS. His name is spelled almost like OIST. OIST に近いよね。Indeed, Otis was a very active and dynamic student leader within OIST. 学生のリーダー的存在でした。He founded the UMI, the University Maritime Initiative, to promote marine science.オイス学内だけでなく、広くオイス沖縄のコミュニティにも海洋科学を広めました。また、沖縄の地元の高校で、一度や二度ではなく15回も講演を行うなど、優れた指導者としても活躍しました。オーティスは博士課程の研究で、北大西洋の熱水噴出口フィールドの連結性を種の分布と海洋循環パターンに基づいて分析しました。そして深海の採掘から保護されるべき重要な場所を特定することに成功しました。よくやった。おめでとう、オーティス。Our next graduate is Ali Rahmani, who studied under Professor Elliot Free for his thesis on the Landau-Levitch problem in thematic liquid crystals. He also can't be with us today, so the award will be accepted on his behalf by the Dean of the Graduate School.本日は欠席されておりますので、研究課長に学域が渡されます。And we have a video message from Professor Free. フリード教授からのビデオメッセージがございます。アリはこれまで一緒に仕事させてもらった大学院生の中で最も集中力があって勤勉な学生でした。またいつも親切で礼儀正しく道徳的もありました。あらゆる面で善良な市民という人でした。アリは流体力学、数値メソッド、全菌解析の幅広い訓練を積んでから追いつきました。オイストではこれらの分野の知識を大幅に広げ、優れた研究スキルを身につけました。アリの今後の活躍を仕事でもプライベートでもお祈りしておりますThe next recipient is Shubham Deolga from the Cosmic De Nova Unit. Shubham is also joining us online. Hello, Shubham. Thank you, Okanai. Hi, hello.
So his work was on the many uses of naphthyridines as ligand scaffolds in metallo-organic chemistry. The degree will be accepted on his behalf by the Dean of the Graduate School, Thomas Bosch. 光触媒反応についてでした。And a message from Professor Julia Kuznutdinova. It's my pleasure to congratulate Dr. Deolka once again during this ceremony. This journey was quite remarkable. She first joined my group as an intern coming from the lab that was studying jumping crystals. Here, she jumped into the field of organometallic chemistry. And she finished the journey with a long and impressive dissertation on variations. The important work is that I must look from the success of Scurry to start working on a new and difficult project that was absorbed. 探査力や多くの新しいアイデアを試す能力です。それ以上に大切なのは、彼は私たち全員と一緒に仕事を楽しみながら、新しくエキサイティングなニッケル錯体の研究をし、メカニズムのパズルを解き、オイストで多くの良き友人を作ったことです。シュバム研究は私のグループだけでなく、有機金属化学という世界規模の分野にも貢献してくれています。So our next student is with us here today. Thomas Burns worked on his thesis on geometry and topology in memory and navigation with Professor Fukai. では、we have a note from Professor Fukai. 深井教授からのメッセージです。はい、トーン、卒業おめでとうございます。はい、コングラチュレーション、コングラチュレーション。卒業おめでとう。I'm happy to meet you again. また会えて嬉しいよ。When you started to 君は私と一緒に博士課程を取り組み始めた頃、僕たちはバックグラウンドが違うので、お互いを理解するのに苦労することがありました。でも特に博士課程の最終学年では、君はよく頑張ったと思います。そして今、君が新しい場所でさらによりよくやっていることを知って嬉しく思っています。君の強みや生物学、動物学の学際的なバックグラウンドだと思います。将来さらに成功することを願っています。私のことも、オイストのことも、日本のことも忘れないでいてくださいね。Next in order today is Osamu Horiguchi. 堀口修さんです。堀口さん studied under Professor Watanabe. 渡辺博史准教授のもとで、カブトクラゲにおけるグループ ABHLH 転写因子の同定と機能解析という論文を書き上げました。より君は多くの困難を一つ一つ解決し、全く予期しない発見をしました。今はアマゾンウェブサービスという大企業に就職されたので、これからのキャリアは進化生物学とは少し違うかもしれませんが、その柔軟な頭脳でさまざまなビジネス課題を乗り越えていかれることと思います。君の将来のキャリアや業績について耳にすることを楽しみにしていますよ。どのような人生を歩むにせよ、最善を尽くせるように祈っています。
stay in touch. 連絡を絶やさないでくださいね。おめでとう。Next up today is Ratchapan Rotratanadomorong. Ratchapan Rotratanadomorong. He studied under Professor Yokobayashi. And he was looking at modeling ribozyme fitness landscape. Ribozyme 適応度地形の実験的探索の論文を書きました。We know him better as Gia. There is a message from Professor Yokobayashi. Yokobayashi 先生からメッセージがございます。To explain Gia's work in a few seconds, he studied how ribozymes, or RNA molecules that have transgenic activities, evolve at molecular level using beautiful combination of experiments and machine learning, which led to a publication in Nature Communications.ご存知のように RNA はパンデミックによって一躍有名になり、今や製薬業界でも最もホットな分野の一つとなっています。ところで今日は誰もあらゆることに機械学習を使っています。RNA と機械学習の両方で豊富な経験を持つギアのような人物が非常に求められるのも不思議ではありません。卒業後すぐに彼はスイスの大手製薬会社で素晴らしいポジションをオファーされ、おそらく今は私よりも稼いでいることでしょう。君が私のグループにいてくれたことは私にとって大きな喜びであり、いつか医学に画期的な貢献をしてくれると思います。Joining us next on stage to receive the award is Barnaby Smith. Barnaby Smith. Barnaby studied under Professor Okada. His thesis was on charged density waves in the material cerium tritellurium. 磁性電荷秩序物質 CETS3 の電子状態イメージングの論文を書き上げました。And we have a message from Professor Okada. 岡田先生からのメッセージです。Congratulations, Barney. おめでとう、バーニー。Do you remember? 覚えてますか? By starting from building a big microscope, 大型顕微鏡を作るところからはじめ、君は緊張していて、年内に卒業できるかどうか、君は自信がなかったね。でも君はよく頑張り、計画通りに卒業しました。君は自分が思っているよりずっと多くのことができると思いますよ。今君はスタートアップ企業で未来の量子計算のために働いていますね。向上心を持って科学を楽しんでくださいね。また最近広島に引っ越してきた仲間のユイタからのメッセージもあります。いや、バニー、卒業おめでとう。機会があればぜひ一度広島に来てください。またね。おめでとう、バニー。大きな大家族でしたね。では次はアンジェリカ・コルダイエワさんです。アンジェリカ studied with Professor Pigalotti and she looked at population dynamics of microorganisms. 元で空間的構造を有する環境内の微生物の個体群集ダイナミックスについての論文を書きました。And a message from Professor Pigalotti. Pigalotti 教授からのメッセージです。Dear Angelica, it gives me great pleasure to congratulate you on your PhD. Angelica joined my lab at its early stage, and she has been a driving force in shaping the lab and contributed a lot to its success. In her PhD, Angelica developed a theory for how bacteria compete in small chunks. She predicted that these competing species should organize themselves into strides. So at the time, this was a trivial prediction.And the hallmark of success in theory is not only to make non-trivial predictions, but to see them tested in experiments. And Angelica achieved just that, thanks to a very nice collaboration with the Shen unit. So Angelica, you have been a great student and brought a lot of energy to the lab. You are very happy to have worked with you, and we wish you the best of luck for the future. We wish you the best of luck for the future.
Congratulations, Angelica. Angelica, おめでとう。Joining us next is Hunter Barbie. Hunter Barbie さん。Hunter studied under Professor Kono, and he looked at senescent cells and wound healing, and especially their the role of extracellular disease control.開始、総症治癒を促進するという論文を書き上げました。We have a message from Professor Kono. Kono 准教授からのメッセージです。Congratulations, Dr. Hunter Barbie. Hunter Barbie 博士。So he's my very first student, and he established all the experiments on his own. I'm so proud of your achievement. あなたの偉業を誇りに思います。Hi, Hunter.こんにちは、ハンター。卒業おめでとう。ご活力をお祈りしています。ハンターバービー博士、おめでとうございます。今後とも活躍してください。おめでとう、ハンター。ハンター、ユニットの初のローテーション学生でしたね。このユニットの初の博士課程学生でもありました。そして、初の修了生でもあります。おめでとう。For the successful graduation and best of luck in the future. Hi, Hunter. Huge congrats on your PhD thesis. 博士ご指導心から祝福し、将来多くの心躍る機会に恵まれることを願っています。Right. The next student. では次は Vivek Parikh. Vivek Parikh さん。Vivek studied under Professor Dani, and he looked at excitons through photoemission and optical spectroscopy. The full titles of the theses, if you're not aware, are in this booklet. The full titles of the theses, if you're not aware, are in And a message from Professor Dani. ではダニー教授からのメッセージです。Dear Vivek, heartiest congratulations. It is truly wonderful to see you graduate. Finally. That's an inside joke in the unit. The truth is, Vivek did an astounding job for his PhD thesis. He kept annoying me till I was convinced I could trust him with our most challenging projects. Eventually, he mastered.光電気後の物質中の電子の動きを画像化するという難しい作業台の実験をマスターしました。オイスター博士課程中に2つの論文をネイチャー、1つの論文をサイエンス誌、ナノテクレターシー、ネイチャーナノテク誌の各種に2つの論文をサイエンスアドバイス誌というふうにさまざまな学術誌に一等著者または協調者として発表しました。最終学年や出席したほぼ全ての学会で賞を受賞し、カルネ工科大学で2つの研究出席賞を獲得しました。イベント僕たちが来なくなるのとても寂しく思います。の精神的な勤勉な精神の次世代の学生たちの中で聞いています。君が大きく迷惑なOur next student unfortunately cannot be with us today. His name is Chao Lu, and he was a student under Professor Pigolotti. He looked at Cas9 target searching and recognition. His degree will be accepted on his behalf by the Dean Thomas Kuhn. His degree will be accepted on his behalf by the Dean Thomas Kuhn.Dear Chao, congratulations on your PhD.You have been an excellent student, and it has been a pleasure working with you. Chao's PhD thesis focused on understanding how Cas9, a central protein of the CRISPR-Cas9 system, finds its target on the DNA. Chao's work significantly advanced our understanding of this fundamental biological system by thinking of it as a problem in physics. During this PhD, I've learned that Chao is a really deep thinker and matured a considerable scientific independence.He managed to work hard and cultivate his favorite hobbies. I learned recently that he is a very good classical piano player, although I never had the chance to hear his music. Chao, congratulations again. We have been happy to work with you, and I wish you best of luck for your future. Moving right along to our next student is Yanto Kenneth. では次の学生さんは、ヤントカネンさんです。
waited a little longer, I beg your pardon. Yanto studied under Professor Rosti, and he looked at multi-phase turbulent flows. Yarianto, I want to congratulate with you for reaching this important achievement in your career. You are the first PhD student to graduate from my group, and you have set the bar very high for the next one. I was lucky enough that you decided to join my unit even before it was officially created. Indeed, I remember the first time we met when we talked, when we announced together in Nizaka and Kakutaro. Since then, we had many more together. Indeed, almost every day for the past 4 years. While playing chess, surfing, and enjoying the new life, Next today, we are glad to honor Sarah Nagasawa. Sarah Nagasawa-san desu. Sarah studied under Professor Eric Deschutes, and she looked at vesicle trafficking to understand their role in synaptic plasticity. And once again, we have a video message from the supervisor. Supervisor のビデオメッセージをお聞きください。Today we celebrate Sarah, who joined my unit in 2017. At that time, we were developing new software to simulate spatial and molecular properties of vesicles. Sarah decided to use this new technology to model the vesicular trafficking of synaptic AMPA receptors and its upregulation during early phase synaptic plasticity. She soon owned this challenging project and decided to split the model into five distinct subcomponents. She applied her magic to each of these components and, after a while, got each of them working so that it could be integrated into the first ever model of the role of vesicular trafficking in synaptic plasticity at a single spine. She wrote up her thesis in a hurry and defended it very successfully. Sarah left OIST 6 months ago to join an artificial intelligence company. Sarah, you were a great student. I wish you the best in your future career, wherever it may take you. I think that's going to win the best supervisor's message. Our next student today, Anjana Krishnadas. では次はアンジャナ・クリシュナーダスさんです。Another graduate from the Okada lab, surface electronics state in superconducting oxide thin film. という論文を書き上げました。Anjana, congratulations. And a message from the supervisor. では、スーパーバイザーの岡田准教授です。Congratulations, Anjana.Now you have the best sense to search for new quantum material films in my unit. You will probably soon go to one of the best known national institutes in the US as a postdoc. This should be an excellent opportunity for you, for sure. Please be ambitious and don't forget to enjoy science. By the way, if you get contact from somebody called Yoshi asking for money, then it should not be me. But for future collaborations, I may ask interesting quantum materials from you.かどうか君に尋ねるかもしれない。最近広島に引っ越した君のお友達のユイタからのメッセージもあるよ。あんちゃな。共に一生懸命研究できてよかったよ。次のステップではぜひ研究を楽しんでください。ではまた。おめでとう。
Next, Sarah Abdelal. 次はサラ・アブデラルさんです。Sarah worked with Professor Terenzio, and she looked at the effects of dining roadblock on external transport and degradation. FMRP の軸索輸送と分解を制御するという論文を書きました。And now a message from Professor Terenzio.テレンツィオ准教授からのメッセージです。今日は私のユニットに対するサラの素晴らしい貢献に感謝するとともに彼女の功績を称えたいと思います。サラの旅に立ち会えるのは立ち会えたのは誠に光栄です。サラユニットの立ち上げに加わり決意と熱意を持って困難なプロジェクトに挑んでいました。当初からサラは素晴らしい献身と情熱を注ぎ研究室における卓越性の基盤となってくれました。また同僚のプロジェクトを手伝うなどチームにも積極的に貢献してくれました。彼女の努力と忍耐を結び研究論文の成功となりました。教え子として彼女の功績をこれ以上誇らしく思えないぐらいです。旅じゃここでは終わりません。彼女はすでに新たな冒険に乗り出しており、イギリスのロンドン大学で高名なポストドクの地位を獲得しています。サラ、君の功績は君の才能、見識、レジリエンスを物語っています。それ以上、君はユニットを導く光であり、クルガーが本当に報われることを示してくれた。おめでとうサラ、君を誇りに思うし科学に貢献し続けてくれることを期待していますよ。Congratulations, Sarah. サラ、おめでとう。Our next awardee today is Markel Pardo Armanta. マーケル・アルマンサさんです。Another student graduating from the Okada unit, he looked at tunable magnetic materials. チューナブルな磁体、磁性体とそのヘテロ構造の作成と分光研究という論文を書き上げました。And now a message from Professor Okada. 岡田准教授からのメッセージです。Congratulations, Markel. おめでとう、Markel. Before coming to my unit, 私のユニットに来る前、君は化け学畑の出身だった。でも今は物性物理学などの新たな専門分野です。君が経験したことの重要性を過小評価しないでください。君は自分の思っているよりずっと才能があります。ですから、将来何をしたいかを明確にすることが不可欠です。向上を持ってください。ところで、ポイストを出発する前に、これまでの興味深い研究成果について、さらなる論文を提出していくことも忘れないでください。最近、広島に引っ越したから、このユイタからメッセージもありますよ。マーケル、おめでとう。いろいろなことが共有できて、とても楽しかった。おめでとう。楽しんでね、マーケル。またね。マーケルさん。Next, Kota Ishikawa. 次は石川コータさんです。石川さん、お願いします。Kota-san studied under Professor Mitarai. I don't know how to shorten this. The effects of mean flow and turbulence And a message from Professor Mitarai. Mitarai 先生からのメッセージです。Kota studied the effects of turbulent flows. がチンアナゴの設備工に与える影響や、サンゴ礁の自由漁業について研究しています。自由なフィッシングについてですね。彼はほぼ毎日セラワキにあるオイスト海洋科学ステーション、マリンサイエンスステーションを歩いていました。コータの目標のためにスーパーバイスしてくれた共同研究者、アレックス・アゴニー博士に感謝します。We saw Kota struggle at the beginning because the field was different from his background.加えて、海洋のマリンサイエンスステーションでは改修工事中でもありました。このような困難にもかかわらず、コータは実験環境の最適化、流体力学の研究を迅速に進め、研究を始めてからわずか1年ほどで最初の論文を書き上げました。非常に印象的な研究でしたね。おめでとう、コータ。
Our next student today, Sergei Zobnin. Sergei Zobnin さんです。He was a student under Professor Kenji Doya, and he looked at sensory motor integration in the cerebral cortex. 大脳皮質における別的感覚運動統合の研究という論文を発表しました。And a message from Professor Doya. Doya 先生からのメッセージです。Sergei.君は脳がどのようにして事前予測と感覚的証拠をベイズ推論の形で統合するのかという根本的な問題に取り組もうとしました。表層と深層のニューロンの活動を同時にモニターするという全く新しい実験を始めました。マウスの大脳皮質にマイクロプリズムを埋め込み、表層と深層のニューロンの活動を同時にモニターすることに成功したのは、カルシウム画像の第一人者であるベアン君教授のサポートのおかげでもあります。質回路における動的計算を明らかにした君の画期的な研究を僕はとても誇りに思っています。今度は触覚デバイスの新しい POC プログラムを開始されるのですね。新たなプロジェクトがまた画期的な進歩を遂げることを祈っています。博士号おめでとう。Our next student today, our next graduate today is Shukla Sarkar. 修了生です。She studied under Professor Ishikawa, and she looked at the function of JunB in the CD8 cell response. T 細胞応答の制御による JunB の機能解析という論文を発表しました。And a message from Professor Ishikawa. 石川先生からのメッセージです。Ishikawa, congratulations on your graduation. I'm very happy to see your great achievement. とても嬉しく思います。君の博士号取得研究は T 細胞がどのようにして感染症から私たちの体を守っているかについての理解に貢献してくれています。君はこの反応に不可欠な転写因子として準 B を同定しました。これらの業績に加え、君が研究室の誰に対してもフレンドリーで親切であることは私にとって大変、印象深いことでした。君の前向きな姿勢がとても好きですし、君は素晴らしい免疫学者です。これからの活動でも大きな成功を収めることができると確信しています。シクラさん、今後のチャレンジに幸あれ。Our next graduate today, Xiao Chao Chen, is also from the Ishikawa unit. She studied the role of JunB in chromatin regulation in TLP cell. による クロマチン制御機構の解明という論文を発表しました。And now a message from Professor Ishikawa. 石川先生からメッセージが届いています。少々、卒業おめでとう。今日はあなたの卒業を祝うことができてとても嬉しいです。博士課程の研究では、準 B 転写因子が T 細胞のエピジェネティックなプログラムを促進してバルク免疫を誘導するメカニズムを明らかにしましたね。君の発見は自己免疫疾患に対する新たな治療法として大きな可能性を秘めています。この研究のために独学でバイオインフォマティクスをマスターしようとした君の情熱にとても感銘を受けました。またその間にお子さんができ、研究と家庭の両立に成功されたことも素晴らしいことです。自分の成果をぜひ誇りにしてください。
これからの挑戦で大いなる成功を伺うのを楽しみにしています。シャオチャオさん、そしてご家族に幸あれ。Joining us now on stage is Maki Maeda. Maeda Maki さんです。She studied under Professor Sheila Nicomack and she looked at design, fabrication and characterization of optical nanofiber cavities. 光ナノファイバーベース共振器の開発という論文を発表しました。And a message from the supervisor. では教員からのメッセージです。Maki Maeda entered OIST as a relatively mature student, having completed her undergraduate education with a major in chemistry in Australia. During her undergraduate studies, she began to get an interest in topics related to quantum physics and chose to take advantage of OIST's unique open and flat education structure to embark on a PhD in quantum physics related research.Maki easily overcame the early hurdles she encountered on changing her discipline from chemistry to physics and was rewarded for her efforts by winning a Best Poster Prize at JSAP's annual meeting of the Photonics Division.Since completing her PhD, she's been awarded with a JSPS Overseas Research Fellowship to continue as a postdoc at University College Cork, Ireland.Congratulations, Dr. Maeda, and we wish you all the best in your future career. 今後ともご活躍ください。おめでとう。Our next recipient today, 次は、ホンジュチャン。ハンジュチャンさんです。He was a student of Professor Masai, and he looked at germ cell associated kinase in zebrafish photoreceptor biology. 細胞生存における male germ cell associated kinase (MAK) の役割と研究という論文を発表されました。A message from Professor Masai. Masai 教授からのメッセージです。ハンジュは意欲的で、特に医学への貢献度が高い学生です。私のユニットで彼は一次専門に注目しました。一次専門は細胞表面から突き出たアンテナのような感覚器官です。重要なこととして、一次専門の内臓は専門症という人の症候群を引き起こします。彼はキナーゼタンパク質の一つである MAK が視細胞ニューロンの専門形成に必要であることを発見しました。卒業後はアメリカでプロの研究者として働いています。ホンルーは働くプロフェッショナルリサーチャーのユナイテッドステイツ。今後は国際会議であって、君の科学的な前進を聞けることを楽しみにしています。おめでとう。おめでとう。これからのご活躍をお祈りします。 Congratulations. おめでとうございます。Next, we call on 次はゼハウチェンさん。ジュハチャン studied under Professor Yazaki Sugiyama, and he looked at the way that zebrafish auditory development affected 金華町麹聴覚野の神経メカニズムの解明という論文を発表しました。And now a message from Professor Yazaki Sugiyama. 矢崎杉山教授からメッセージをいただきます。あんたが中国からオイストに博士課程の学生とやってきたのは卒業直後のことでしたね。当時は最高の学生ではなかったかもしれない。まだナイーブで明らかに自信に欠けていました。しかし彼は非常に勤勉でした。いつも研究室に残り深夜まで作業していました。週末も作業していました。多くのことを学び、そして成長しました。ゼハオ、おめでとう。あなたは今チェン博士です。本当によく勉強し、常に問題の奥深くを理解しようとして答えを導き出しました。
複雑な現実を見つけるために難しい実験に挑戦しました。博士号は間違いなくあなたの努力の成果です。ゼハウは今や独立した研究者。あなたは私たちの仲間です。これからも一緒に科学を楽しみましょう。ありがとう。Congratulations. And apologies for still getting the two of you confused. So, next is Florian Lalonde. Florian studied with Professor Doya Kenji, and had an unusual project looking at planetary systems through numerical data imputation algorithms and machine learning. We have a video message from Professor Doya. Florian,君は僕の神経計算ユニットで宇宙物理学を研究した最初の学生で、宇宙物理学のさまざまなトピックにニューラルネットワークを応用しました。惑星が安定した状態を保っているかどうかから始まり、宇宙全体にどんな惑星が存在しうるかまで研究しました。ですから君との仕事は私にとってエキサイティングな学生的な旅でした。 JAXA で共同指導者であるエリザベス・タスカーさんの素晴らしい指導のおかげでもあります。東京に行き、産業界でキャリアを積まれることになりましたが、新しい冒険での幸運を祈っています。Our next student to award today is Kojiro Suda. 須田小次郎さんです。Another student with Professor Kono, his focus was on the role of calcium ion dynamics in cellular senescence. 細胞膜損傷依存的な細胞老化におけるカルシウムイオン導体とオルガネラ相互作用の役割という論文を発表しました。And a message from Professor Kono. 河野准教授からのメッセージです。Congratulations, Dr. Kojiro Suda. 須田小次郎博士、おめでとうございます。あなたが私の研究室に来てくれて本当に光栄でした。彼が最初に出した筆頭著者論文ですが、とても誇りに思います。Congratulations, おめでとう、小次郎。I'm very happy that the 才能ある学生がついに私のサイエンスの友人になってくれて、とっても嬉しく思います。おめでとう。Hi, Cole. Cole, あなたは素晴らしい仕事をしました。私たちはみんなあなたの功績を本当に誇りを持っています。この調子頑張ってください。コージロー、おめでとう。成功を祈っています。Hi, Cole. コージロー、卒業おめでとう。将来活躍しますように。Hi, コウ君、おめでとう。あなたの研究キャリアに幸あれ。コウジロー、おめでとう。今後の活躍を期待しています。ハロー、コウジロー、コングラチュエーションズ。コウジロー、I'm looking forward to your future success. 今後も活躍しますように。Our next awardee today is Berta Hudak. 次の幸せはベルタ・フダックさんです。Berta studied with Professor Speyer. Speyer 教授のもとで。Missing an important part. So she studied the representation theory of cyclotomic KLR algebras. KLR 代数の表現論についてという論文を発表しました。I was impressed. I could actually follow along, and I don't normally. So thank you very much, Berta, and we have a message from Professor Speyer. ありがとう。はい、ではスペイヤー教授からのメッセージです。Hi, Berta. I'm thrilled to be able to leave this message for your graduation. It's an exciting day, and one you've worked really hard to get to. You completely deserve all the joy this occasion can bring you, and I'm glad you can share it with your friends and family today. As my first PhD student, it's been a great experience supervising you and guiding you as you power through several research problems. As you have no reservations reminding me, the first project I pointed you to ended up being significantly more difficult than we expected. Despite this, you made fantastic progress.
progress towards this problem, determining many new homomorphisms between spec models and quantum characteristic 2, and even finding a really beautiful combinatorial model for matching the standard tableau appearing in your homomorphisms to partition shapes obtained by removing some row hooks from the starting shape. I was really blown away by that impressive combinatorial you developed, and you should be proud of the result you obtained, despite how difficult it ended up being together. You already have your first postdoctoral position lined up, starting in Taipei in September, and I'm sure you'll go on to have a successful career in math beyond that. Congratulations again on this well-deserved achievement, Dr. Congratulations, Beata. And right now, last but certainly not least, Mohamed Amine Boubakour. Mohamed Boubakour studied under Professor Thomas Bush, and he looked at cold atomic systems in quantum heat engines. 低温原子システムの制御という論文を発表しました。And a message from Thomas Bush. トマス・ブッシュ教授からのメッセージです。Let me introduce you to Dr. Mohamed Boubakour, or as we know him, Momo. When Momo first came to OIST, it wasn't to dive into quantum physics. Instead, he was already fascinated by the beauty of classical statistical physics and thermodynamics. But as you know, these days you can just slap the word quantum in front of anything, and we were able to convince Momo to join us and work on quantum thermodynamics. Momo has been the ideal PhD student for us, incredibly motivated, full of his own ideas,驚くほど欲的でアイデアに溢れ、自分が探している答えを見つけるまで決して妥協しようとしませんでした。高い基準を持ち、研究においても、たとえ1時間並んだとしても、店で最高のお菓子を手に入れるという毎週のミッションにおいても、そうそう妥協することはない人でした。おめでとうございます。このような献身的な努力の積み重ねはモモの卓越した仕事へとつながり、量子システム研究ユニットはその先にある多くの将来のプロジェクトに弾みをつけることになりました。モモ博士号取得の大成功と感動的な成果、おめでとう。私たちはあなたがこの先さらに何を成し遂げ、あなたが何を学ぶことができるのか、とても楽しみにしています。Thank you, Momo, and thank you, Professor Thomas Bush, President McGinnis, for your contributions today. So, everybody, please join me once again in applauding these graduates' achievements and in celebrating the OIST PhD degrees. Excellent. Congratulations. 素晴らしかったです。We are very fortunate to be sharing two awards today. One is for a faculty member and one to a graduate. I would like to call on Provost Professor Amy Shen to do the honors. では、これから2つの受賞式を行いたいと思います。プロボストのエイミー・シェン先生からお願いいたします。Thank you. ありがとうございます。So I'm very excited to present two major awards today. The first one is the Faculty Excellence in Mentoring Award. So this first award is to recognize for Professor that practices inclusive, empathetic leadership, and who demonstrates significant contributions to create an effective, inclusive, and enriching research environment.So this year's award was already presented during the faculty retreat. However, we would like to recognize a very special individual. So Professor Franz Meitinger leads the cell and genome proliferation and gene editing unit and was awarded OIST 2024 faculty excellence in mentoring award. Please offer your congratulations to Professor Meitinger. Meitinger准教授、おめでとうございます。
So the second award is the Peter Grus Doctoral Dissertation Excellence Award.この賞は本学の学生に優れた学生による優れた博士論文研究を表彰するもので、賞金20万円が授与されます。日本円です。大金ですよね。今年のピーター・グルース最優秀博士論文賞はビベック・パリック博士に授与されます。パリック博士はフェムト病分光法ユニットにおいて電気子とその相互作用の時間分解法電子分光および光学分光に関する研究を行いました。今カルテックのポストドクをされています。パリック博士は上級教授陣と前年度の受賞者で構成される選考委員会によって今年の受賞者に選ばれました。今年は大変優秀な候補者がたくさんいましたので選考は非常に難しかったです。最終的にはパリック博士が発表した数多くの論文とその引用数そしてその結果として博士が受けた資金提供の評価などパリック博士の研究の影響力が決め手となりました。この引用数は今80を超えています。そしてカルテックでも検討されています。そして数々の賞を受賞されています。その中には日本学術振興会賞がありますけれども指導教員でありますケシャブ・ダニ教授はこの研究ユニットが最近この賞を受賞することができたのはパリック博士の知見と努力の賜物だと評価しています。この卓越した功績、研究への姿勢、そして優れた論文がこの栄えある賞の受賞につながりました。おめでとうございます。素晴らしかったです。次に修了生代表当時に移ります。アンジェリカ・コルダイエワ博士は生物複雑性ユニットに所属し現在は東京でソフトウェアエンジニアとして活躍しています。コルダイエワ博士を壇上にお招きしましょう。皆さんこんにちは、アンジェリカです。はじめに本日この壇上でお話をさせていただきますがなるべく短くしますね。皆さんとこの瞬間を共有できること大変光栄に思います。お人での博士号取得は長い旅路でした。こちらでの最初の数週間を鮮明に覚えています。当時は多くのことが現在とは異なっていました。第4研究棟も第5研究棟も集いのラボゼロもありませんでした。でも私たち学生はハッピーでエキサイトしていました。そして何をして良いか分かりませんでした。最初の頃はどの研究室に入ればいいのか分からず日本語も話せずお医者の廊下で迷子になってばかりいました。しかしそのような時間は私たちの結びつきを強めたくさんの素敵な温かい思い出となりました。みんなでご飯を作ったりオイストパブリックの Wi-Fi でゲームオブスノーズの最終回を見たりグシカワまで初めてバスで買い物に行って友人のヤントがやっとの思いで枕を越えて折りたたんだジャンパーの枕で寝ずに済むようになったり友人のアパートや地元の飲み屋のブランドラインで集まったり本当に素晴らしい時間でした。私たちの博士課程取得の旅は多くの浮き沈みを伴いながら始まりました。最高に幸せで忘れない瞬間もたくさんありました。
初めて学会に出席したとき、査読者と何ヶ月も何ヶ月も議論を戦わせた末に論文原稿が受理され、ようやくパブリケーションが決まったというメールを受け取ったとき、どのような旅路も一定の曇りもないわけにはいきません。私たちは皆博士課程を取ろうとしたのは果たして正しい選択だったのか、それとも IT 業界でキャリアをスタートさせたりパン屋を開いたりした方が良かったのではないかと自分自身に問いかけるような学問的な失敗を経験しました。コロナパンデミックを経験し、研究にも私たち個人にも多くの影響を及ぼしました。そして来る日も来る日も遠く離れて暮らす友人や家族に会いたいと切ない気持ちでした。しかし幸いのことに、この旅路で私たちは決して孤独ではありませんでした。私たちを旅の間支えてくれた全ての方々に感謝したいと思います。オイストの教員の皆様、そしてオイスト大学院の皆様に深く感謝します。私たちに多くの貴重なことを教えてくださった皆様とそのサポートがなければこの旅路は不可能だったでしょう。またおいそより良い場所にするために多くの努力をしてくださっている学生の皆様、学生評議会を運営してくれている皆様、おいそのソーシャルライフに積極的に参加してくれている皆様、日々仲間を支えてくれている皆様にも感謝したいと思います。そして、大事なこととして、もう一通り比喩的な意味でも第二の故郷となってくれた日本と沖縄県に感謝したいと思います。日本政府と沖縄県の寛大な支援にこのような機会を私たちに与えられたこと、心より感謝しております。そして私たちは今この場におります。もうオイストの建物の廊下で迷うことはありませんし、今では学内の隅々まで私たちは記憶しています。そしてオイストはこれから先も私たちの一部であり続けるでしょう。次のセリフはロシアのことわざを少々言い換えたものです。オイストから人を話すことはできても、人からオイストを話すことはできない。皆さんおめでとうございます。この日をみんなで祝いましょう。そしてこのステージにいる全ての人々に大きな声援と拍手を送りましょう。また今宵のオイストグラジュエーションボール、オイスト舞踏会で多くの皆様にお会いできますように。ありがとうございました。素晴らしかったです。修了生たちを誇り思います。そして、修了生の皆様はこれからも、オイストと連絡を取り合ってオイスト同窓会の一員となっていただけることを願っています。オイストコミュニティの皆様、イベントを支えてくださった皆様ありがとうございました。素晴らしい40層を演奏してくださった皆さん、伝統的な踊り手や三線奏者の皆さん、そして大学院大学学長室、プロボースト、オフィス、広報チームの皆さんもありがとうございました。また大田村沖縄県日本政府の皆様にも感謝いたします。皆様のご支援とご協力に、私たちオイストは世界レベルの研究教育イノベーションアウトリーチをさらにお届けするために最善を尽くします。来賓の皆様、アカデミックプロセッションの、皆さんが退場するまでお待ちください。学長、そして研究課長に続いて修了生一同の皆様が退場いたします。皆様、会場の皆様もアカデミックプロセッションが終わるまで退場するのを少々お待ちください。通訳役も使用された方は必ずロビーにてご返却ください。そしてこの後池のほとりでレセプションを行います。オイストグッズもご用意しております。本日は Thank you all.For joining us in recognition of our graduates' outstanding achievements. This concludes our 2024 graduation ceremony. Please rise for the academic procession. さて、ご起立ください。修了生が退場いたします。修了生が退場いたします。